Lusob. Lusob na po na yung mga pulang langkaw, guys. Guys, simbol na. Guys, di-plaster na nila guys, oh. Di-plaster. Anod yung jeep. Guys, anod siya guys, oh. Ah. Oy! Naklaro guys, oh. Puro guys, oh. Ano? Gege. Guys, tanawa gani ang suba guys, oh. Tanawa guys. Baha na guys, ah. Pero kami nagpadayon gapon mi. Gapoy kuha, di gapon mo zero guys. Tanawa guys, oh. Tanawa. Oh, baha na guys. Mga 5 kilos na guys, oh. Apit na Tanawa guys, oh. Apit na ginapapuno ang 5 kilos guys, oh. Oh, kumapuno na guys. Ay, 5 kilos. Tanawa guys, oh. Lubugin guys, oh. Kami gabantay ni Mako dere guys. Na, tapos sila guys, oh, grabe nga kumbati nila guys. Kami ani guys, nagparapin minimako dire guys. Kay kami katanaw kung baha na gid og kuso guys. Kay mo pindot mi sa ilang tulo. Guys, oh. Di basta guys. Oh, bisag sulo, bisag lubog, basta naikuha kumbati. Guys, oh. Guys, uli na ini. Subida na ini, subida. Hello. Okay. Ibu. Kung nga bitaw sako. Wala din dako.